Hiya, fi yw Millie Stacey a heddiw fi yma yn pabell Prifysgol Caerdydd. Rydyn ni wedi bod yn gwrando ar podlediad Paid Ymddiheuro sy'n trafod menopause, mislifoedd a problemau menywod. Sy'n cyfle i weld ar cyflwynwyr y pod a rai gwesteion hefyd. Pan nes i ddechrau meddwl falle bod fi'n peri-menopausal, o'n i rioed wedi clywed y term, i fod yn hollol onest efo ti, rhyw 2 flynedd yn ôl. Yr unig ffordd nes i gael help oedd trwy edrych ar y cyfryngau cymdeithasol a clywed merched eraill yn siarad amdano fo. A dwi'n meddwl bod fod wedi bod yn hawdd iddo fi ddim siarad amdano fo, ond wedyn o'n i ddim yn meddwl bod hwnna'n deg, achos trwy wrando ar merched eraill yn bod yn onest, dyna nath helpu fi. So ni'n teimlo rhyw fath o cyfrifoldeb i jyst fod yn onest am rhywbeth sydd yn hollol naturiol. Mae'r ddwy ohonyn ni'n angerddol iawn dros iechyd merched a dyn ni'n teimlo'n gryf bod angen lot mwy addysg amdano, a o'n i jyst eisiau rhoi platfform i ferched allu trafod cyflyrydd yn effeithio nhw bob dydd. So da ni'n astudio meddygaeth ym Mhrifysgol Caerdydd a da ni fo rhywfaint o addysg amdan iechyd benywaidd, ond yn amlwg da ni ddim yn doctoriaid eto, so da ni ddim yn gallu bod yn addysgu amdan bob dim. So mae mor neis jyst i allu rhannu profiadau a straeon, gwesteion anhygoel ar podlediad ni. A dyn ni jyst eisiau deud wrth unrhyw sy'n gwrando i beidio ymddiheuro bod y pethau yma'n naturiol, bod o'n okay siarad amdano a i siarad amdano efo hyder. Ar y podlediad da ni sôn amdan bob dim, o'r mislif i'r menopause, so mae yna wbath i bawb ar y podlediad.